Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan video aku selanjutnya di channel Suryan Seharian. Ini aku sudah merasakan ada kayak blur kayak gini, guys. Blur, guys. Hilang, guys. Oke, coba aku netralisir dulu ya, nggak mengganggu ke kamera. Kuat sekali, guys, auranya kuat sekali sini. Sudah netral, guys. Rupanya ingin mengganggu kamera aja, guys. Ingin sekedar memberitahukan, guys, channel aku sekarang ada dua ya. Channel yang satunya ku kasih nama Suryan Sah TV. Jadi di situ nanti aku upload juga, guys, video-video misteri, guys. Nah, aku zoom dulu ya. Ternyata di situ tadi nggak mau menampakkan diri, cuma mengganggu kamera aja. Astagfirullahaladzim. Ini, guys, yang di tempat yang rekomendasi pertama itu, guys.
Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ini udah video keberapa ini? Nggak ada apa-apanya tuh, suara ayam berkokok. Auranya sih di sana, aura yang kental sekali. Yang pertama aku hidupkan kamera tadi. Astagfirullah, bunyi lemparan guys. Yang masalah channel kedua aku tuh udah ada rekamannya guys, cuma belum ku upload ya. Ini yang video pertama, nanti itu tak tulisi video yang kedua sambungannya guys. Astagfirullah. Semakin rame guys, semakin rame. Aku mencium bau busuk guys, mencium bau busuk udah. Astagfirullahaladzim. Mencium bau busuk sudah guys. Kayaknya di sini bau busuknya. Bunyi lemparan juga. Astagfirullah. Hilang guys bau busuknya guys. Lampu, aduh redup. Ada suara di sana. Ini guys yang pertama tadi tuh, lampunya mati.
Ya guys, nanti ini tak upload ya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.